E geplangten Ofbau vun äiser Souveränitéit, och dat ass en Deel vun der neier Verfassung. Äis Souveränitéit huet äis erlaabt, a Fräiheet ze existéieren an och äis Ekonomie ze entwéckelen. Si steet enger internationaler Zesummenaarbecht och net am Wee. Déi aktuell Verfassung gesäit dowéinst vir, datt den Exercice vu staatlechen Attributioune kann zäitweileg an duerch e Vertrag un international Organisatiounen ofgetruede ginn. Dat wichtegst Wuert ass hei zäitweileg. An der geplangter Reform soll dat Wuert temporairement elo wechfalen. Dat soll et erméiglechen, datt äis souverän Rechter an Zukunft kënnen definitiv un eng international Institutioun, besonnesch un d'EU, ofgetruede ginn. Déi nei Verfassung dréit domat kloer d'Handschrëft vun engem europäesche Federalismus, Lëtzebuerg als Deelstaat vun engem europäesche Federalstaat. Déi nei Verfassung wëll och äis d'Recht ofginn, fir eege Suen ze hunn, le droit de battre monnaie. Dat ass international net üblech an net konform zu der aktueller Währungsunioun, dem Euro, an där d'Schäiner zwar vun der Europäescher Zentralbank erausgi ginn, d'Mënzen awer national emettéiert ginn. Äist Recht, äis eegent Geld ze hunn, sollte mir net liichtfankeg aus der Hand ginn. Den Euro huet Virdeeler, mee et bestinn och Spannungen. Mir wëssen net, wéi déi europäesch Währung sech an Zukunft entwéckelt. D'Griichenland-Kris ass nach net vergiess. D'Nord-Süd-Spannungen am Euroraum wuessen an déi illegal gemeinsam Verschëldung vun den EU-Länner féiert zu neien Ongläichgewiichter. Fir d'ADR gëllt grondsätzlech, Mir wëlle bleiwe wat mir sinn, e souveräne Staat an engem Europa vun den Natiounen. D'Verfassung soll äis Souveränitéit garantéieren a si net ofschafen.